Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie gorngv i diuh loz-hnoi gouv. Ndaangc mv diuh naaiv se gorngv taux buo muoz gu'nguaaz dorn mborqv gu'jorngh gux nyei gouv. Da'nyeic diuh youc gorngv taux hieh zing haeqv mienh nyei gouv. Mbuo mienh muoz lomh nzoih maanc zipv muangx oc. Loz-hnoi naaic, maaih buo muoz gu'nguaaz dorn mingh wuov jiex gemh mingh lorz jiou, dorh nzuonx daaih zouv nyanc. M'deix buo muoz gu'nguaaz dorn naaic, biou jienv lungh aanx, gan jienv naaic jauv hungx jienv m'jiex gemh mingh. Mingh lorz gau, jiou wuov se youc gaeqv duqv deix jiou camv nyei. Norm ziangh hoc naaic lungh aanx, ninh mbuo nyanc baac lungh aanx aeqv, ninh mbuo aengx lorz sau jienv jiex huaav norm mbaaih huaav norm horngz wuov mingh. Gan jienv norm horngz naaic lorz jienv jiou, gan jienv naaic njiec mv ndiev daaih, lorz jienv jauv cuotv daaih ninh mbuo nzuonx naaiv nor. O, mingh gau se lungh aanx maanz nzengc aqv. Mingh gau youc dorngc jauv nyei loh, lorz mv buatc jauv. Hnangv haaix nor youc lorz mv buatc jauv nzuonx. M'deix gu'nguaaz dorn naaic se ninh mbuo bieqc zuqc gu'jorngh gux yiem nyei dorngx nyei loh. Norm gemh naaic se gu'jorngh gux yiem. Gu'jorngh gux zoux jienv faatv, zoux jienv guaix qauv an jienv norm gemh. Deix gu'nguaaz dorn naaic ninh mbuo daaih faaux mingh njiec daaih se daaih muangx jienv se mingh duqv ziex norm zorng, mingh duqv ziex norm horngz nyei. A'hitv dangh youc daaih aengx buatc daaux nzuonx naaiv norm loz-dorngx daaih wuov hnangv. Mingh ziex siangx youc buatc hnangv naaic. Yie, ninh mbuo hnamv daaih naaiv gengh qauv haic nyei. Muangx haiz mingh go haic aqv. A'hitv dangh youc daaih aengx daaux nzuonx naaiv norm loz-dorngx hnangv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei nzuqc pai pai haqv haqv jienv naaic diuh ndiangx-sin naaic. Liuz aeqv, da'nyeic siangx taux daaih mangc gaax zeiz mv zeiz, mangc gaax zeiz dongh norm loz-dorngx mv zeiz nor. O, ninh mbuo daaih nor deix aengx mingh aqv. Mingh gau se gengh haiz mingh go haic aqv. Gorngv laaic se cuotv duqv norm gemh aqv. Dangh mingh dangh hnangv youc aengx mangc buatc daaih aengx taux norm loz-dorngx. Daaih mangc buatc ninh mbuo zorqv nzuqc pai jiex haqv jiex wuov diuh ndiangx-sin wuov. Mv maaih doic loh, ninh mbuo hnamv daaih naaiv se maaih guaix qauv nyei, ninh mbuo noic mv duqv nzuonx mv duqv aqv. Ninh mbuo mv hiuv duqv norm gemh naaic se maaih dauh gu'jorngh gux yiem naaic. O, dauh gu'jorngh gux naaic se buangh haaix nyungc daaih zorqv haaix nyungc, buangh mienh zorqv mienh, buangh mbopv nziev norqc nauz, jung yungh jung njaih fai hieh dungz naaic ninh daaih buangh haaix nyungc ninh daaih zorqv haaix nyungc daaih nyanc aqv. Ndau lopc nyei naang gaengh gueiv nyungc horngh naaic ninh da'faanh ninh buatc hnangv ninh daaih zorqv taux duqv daaih nyanc. O, m'deix buo dauh gu'nguaaz dorn mingh nyorng gau naaic deix zorng naaic se gengh lorz mv buatc jauv cuotv, haiz kouv haic aqv, mau nzengc aqv. Cuotv liuz ziex sin hanc, mv maaih qaqv caux zaux aqv. Hlo wuov dauh cingx daaih gorngv, Naaiv mbuo mingh gau se haiz kouv haic, mau haic aqv. Mbuo zueiz mv ndau hitv norm kuonx nor, maaih maanc daaih aengx lorz jauv cuotv, lorz jauv nzuonx nor. Ninh mbuo cingx daaih nyorng faaux m'deix ndiangx-huei naaic mingh. Yie naaic ndioux dorh la'haiz yie naaic zoux haaix nziaauc hitv kuonx. Yiem naaic nziaauc nziaauc gau aeqv, yaac maaih dauh gu'nguaaz dorn ninh gorngv se, Ih, naaiv yie haiz maaih kouv qiex zueih ndaang haic nyei laa. Naaiv yie muangx daaih haiz mienh ziqv orv aeqv naaic, haiz zueih orv ndaang haic ov, haiz zueih orv lauz orv ndaang haic nyei nor. M'deix i dauh ga'hlen naaic yaac m'daaih homv homv muangx. Norm ziangh hoc se buo dauh cuotv haaix nzoih nyei. Ei zeiz nyei, naaiv mienh ziqv orv ndaang haic ov, naaiv mv bei duqv haaix dauh mv bei. Mbuo mingh lorz mangc gaax, naaiv lorz duqv buatc maaih mienh nor, mienh horpc haaix dorh mbuo mbuox jauv mbuo nzuonx ndiev mbuo nyei biauv nor. M'deix buo dauh gu'nguaaz dorn naaic cingx daaih gan jienv naaic lomc mingh ov, homv jienv m'deix orv ndaang naaic, homv jienv naaic mingh. Mingh mingh gau se bieqc huaav nor horngz mingh, buatc maaih deix douz-sioux yiem naaic faaux gu'nguaaic nuiv nui wuov, mangc njiec ga'ndiev se buatc maaih guaa douz. Mangc longx nyei ov, buatc maaih dorngx gux, mba'bi ndongc haaix nyei ndaauv, fih fungx fomv nyei zueiz jienv naaic, yiem naaic ziqv orv nyanc. Mv baac dorngx gux naaic se a'mangc haic nyei ov, hmien nyei nyungc nyaux, buoz se daaih mbu'ndoqc nqoi yietc norm deix ndaauv, zueiz jienv naaic ziqv orv mv baac daaih puoqv bueic jienv naaic ndiangx-gorn da'hatv da'hatv nyei njormh. Deix gu'nguaaz dorn se uv naaic mv maaih doic. Naaic mbuo daaih buangh zuqc gu'jorng gux nyei, bieqc zuqc gu'jorng gux nyei dorngx nyei, gaanv lorz jauv biaux cuotv siepv aqv nor. Maaih dauh ninh gorngv, Yie a'dangh buangh zuqc mv zeiz gu'jorng gux nyei ni. Hnangv se gorngv mienh nor, ninh yaac haih dorh jauv mbuo nzuonx ndiev biauv maah. Naaic mbuo mv dungx huaang, mbuo maanc mingh cienh mangc longx deix gaax nor. Ninh heuc wuov deix i dauh zueiz jienv naaic zuov ninh. Ninh cingx daaih hei hengv mingh taux, ninh zorqv duqv auv duqv nqoi ndiangx-normh daaih, ninh cingx daaih bingx jienv nqoi ndiangx-normh naaic, yietc bitc mingh yietc bitc dorh jienv nqoi ndiangx-nquaah naaic suiv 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 jienv mingh. Gunv mingh gunv faatv, gunv mingh gunv faatv, mingh taux naaic ga'hlen aqv, buatc dauh gu'jorng gux daaih buangc jienv naaic ndiangx-gorn da'hatv da'hatv njormh. Gaeng-qorngc se daaih ngomv ngomv nyei fiau naaic ngaatc dauh gu'jorng gux nyei hmien buoz-zaux haaix ndau naaic, gaeng-qorngc daaih yiem naaic ngaatc. Deix nongx nqaai gaeng nyungc horngh daaih ngaen ngaen nyei yiem naaic ga'hlen oix ngaatc ngaatc dauh gu'jorng gux. Dauh gu'jorng gux naaic se ninh nqipv jienv m'zing njormh hnangv, mv baac ninh haiz gaeng fiau ninh, ninh daaih longc ninh nyei buoz nyau gaeng. Nyau duqv mbu'ziex norm ninh yaac zorqv dapv bieqc ninh nza'baengx mingh nziuc ziangv ziangv nyei nyanc aqv. Dauh gu'nguaaz dorn naaic ninh cien cien jienv mangc dauh gux, mv dongz wuov hitv buatc dauh gux se njormh ndo deix nyei hitv naaic. Ninh mingh taux faatv nyei naaic mangc naaic da'nzauc dauh gu'jorng gux daaih zorqv njapv daaih njapv jienv ndau wuov nyei hieh dungz orv, hieh dungz nyei la'saengx mbungv nyei naaic, an jienv naaic ziqv. Ziqv gau se nqaai zuoqc loh, daaih zueih ndaang nyanc duqv benx aqv. M'dauh gu'nguaaz dorn naaic se ninh daaih mingh taux mingh hengv hengv zorqv m'deix gu'jorng gux nyei naaic hieh dungz orv naaic dorh jienv cuotv huaav daaih bun ninh nyei wuov deix i dauh doic jauv jienv ninh nyanc. Nyanc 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 nzengc naaic deix orv naaic se maaih deix mbungv ninh mbuo haiz nzengc orv nyei. Dauh gu'nguaaz dorn naaic hengv hengv zorqv m'deix mbungv daaih dorh mingh taux mingh ndui jienv naaic gu'jorng gux naaic da'nzauc ga'hlen naaic. Liuz wuov ninh aengx hengv daaux nzuonx huaav daaih, heuc jienv m'deix i dauh gu'nguaaz dorn jauv jienv ninh biaux loh. Biaux gau se duqv yietc douc jauv aqv. Ninh mbuo muangx haiz gu'jorng gux daaih lomz lomz suav suav nyei tiux jienv gan naaic mbaiv, gan jienv naaic ndau daaih, gan jienv naaic jauv daaih zunc ninh mbuo. M'daaih haiz haaix jangx yietc mbaiv gemh oix mbaang nzengc aqv nor, daaih suav suav lomz lomz nyei daaih aqv. Ngaux ngaux nyei heuc jienv daaih, haaix dauh zorqv nyei orv nyanc, haaix dauh zorqv nyei orv nyanc gau. Ninh nyie daaih ninh lorz mv buatc ninh nyei orv nyei, buatc ndui mbungv naaic. Ninh hnamv daaih naaic nziex mienh fai se naaic mbuo mienh nor se mv gamh mingh naaic faatv, mv gamh mingh naaic zorqv ninh nyei orv nyanc leih. Baac ninh daaih zuqc jienv daaih loh, daaih gungx aa dorn se muangx haiz hnangv naaic se mv duqv sic aqv, biaux yaac biaux mv hingh. Ninh mbuo cingx daaih i buo dauh gungx aa dorn naaic nyorng jienv faaux diuh ndiangx gu'nguaaic hnangv nyei naaic, ndiangx-huei lorqc lorqc nyei. Ndiangx-huei ndongc haaix nyei camv louc jienv faaux diuh ndiangx. Ninh mbuo nyorng jienv diuh ndiangx-huei naaic faaux gu'nguaaic mingh, zueiz jienv gu'nguaaic ndiangx-nquaah, ndiangx-caa naaic. Dauh gu'jorng gux te zutc gau zutc zaaic loh, ciepv buatc deix guaax. Ninh cingx daaih gorngv wuov mbuo deix guaax se gengh se longx haic aqv. Yie se duqv yietc hnyangx nyei aqv. Mv gaengh duqv yietc aax mbuo nyei mienh orv nyanc. Ih hnoi mbuo deix buo dauh gu'nguaaz dorn daaih naaiv, mbuo ganh dorh mbuo nyei orv daaih bun yie nyanc se gengh haiz longx hnyouv haic aqv. Yietc bitc gorngv ninh daaih yietc bitc nyorng jienv gan naaic diuh ndiangx naaic faaux gu'nguaaic zorqv deix gu'nguaaz dorn nor. Hnangv haaix nor faaux yaac faaux mv duqv. Nyorng jienv faaux aax hnangv yaac ndortv njiec daaih, faaux aax hnangv yaac ndortv njiec daaih. Deix gu'nguaaz dorn naaic la'buo yiem gu'nguaaic daaih uv naaic mbuo mv duqv gamh nziex. Dauh gu'jorng gux naaic ninh horpc mv haih faaux mv duqv ndiangx naaic. Naaic mbuo mv duqv nzauh heix ov naaic nor. Dauh gu'jorng gux naaic daaih nyorng nyorng faaux deix ndiangx hnangv nor faaux mv duqv, faaux siangx ndortv njiec daaih, faaux siangx ndortv njiec daaih. Ninh cingx daaih naaic gaax deix gu'nguaaz dorn, Gu'nguaaz dorn aac, mbuo gorngv mbuox yie, yietc gau mbuo nyei ong-taaix hnangv haaix nor deix faaux duqv ndiangx nor. Deix gu'nguaaz dorn gorngv, Aa gux aac, yietc gau yie mbuo nyei ong-taaix oix faaux duqv ndiangx nor, la'buo zorqv buoz-zaux, zorqv i jieqv buoz naaic caa jienv ga'ndiev ndau, m'nqorngv yiem ga'ndiev longc zaux jauv gu'kuotv naaic faaux ndaangc cingx daaih faaux duqv ov, hnangv naaic daaih faaux duqv ndiangx henv aqv nor. Nduov dauh gux ninh zorqv ninh nyei m'nqorngv zuangx jienv ndau, zorqv buoz caa jienv naaic ndau, longc i jieqv zaux qam jienv naaic ndiangx, longc naaic gu'kuotv hungx guinh gu'kuotv faaux ndiangx ndaangc. Ndongc haaix yaac faaux mv duqv, ndongc haaix yaac faaux mv duqv, zoux gau daaih haiz kuonx nzengc aqv, kouv haic nzengc aqv. Ninh se daaih hiuv duqv deix gu'nguaaz naaic nduov ninh aqv. Ninh daaih qiex jiez haic loh. Zoux gau yaac aengx maaih dauh gu'nguaaz dorn ninh ziouc hnamv daaih. Ninh cingx daaih gorngv nduov dauh gu'jorng gux, Aa gux aac, meih oix faaux duqv mv diuh ndiangx siepv nor hnangv naaic aeqv, yie gaeqv diuh huei daaih, yie bungx njiec mingh. Aa gux meih ndoh longx nyei meih nyei sin oc, ndoh jienv nyei meih nyei sin. Yie mbuo baeng meih faaux aeqv, meih daaih faaux duqv naaiv ndiangx aqv nor. Dauh gu'nguaaz dorn ninh yaac gaeqv duqv diuh huei daaih, ndaauv nyei, mau nyei hnangv, bungx suov suov nyei njiec daaih bun dauh gu'jorng gux. Dauh gu'jorng gux naaic ninh daaih zorqv diuh huei daaih ndoh, ndoh longx ninh nyei sin, ndoh ndongc haaix nyei jienv dangh. Liuz mv deix gu'nguaaz dorn ninh mbuo daaih yiem jienv gu'nguaaic ndiangx-caa naaic, zorqv bung dauh daaih naaic bungx cunx gan naaic ndiangx-caa naaic jiex wuov haav maengx bung mingh. Liuz wuov baeng dauh gu'jorng gux loh, baeng jienv faaux. Daaih ga'zien faaux aqv, faaux gau aqv. Oix lamh taux la'buo wuov aqv. Mv nzunc siangx la'buo yaac aengx nanv jienv huaav bung ndiangx-dauh, nanv jienv huaav bung nyei hueic-dauh wuov. Ndiux jienv huaav bung nyei hueic-dauh naaic njiec. La'buo yaac bieqc njiec, aeqv, wuov dauh gu'jorng gux yaac bieqc faaux. Njiec gau, la'buo yaac mbiaangx ga'ndiev ndau daaih. M'dauh gu'jorng gux daaih ndiux jienv gu'nguaaic ndaamv-ndiangx haeng haeng wuov hnangv. Gu'jorng gux daaih gorngv, Uv, mbuo gengh nduov yie aqv. Mbuo ganh bungx yie njiec siepv sic siepv sic. Hitv dangh nyungc yie zorqv mbuo nyei orv nyanc aqv, mbuo mv dungx daux yie qiex jiez nor. Deix gu'nguaaz dorn naaic m'daaih a'heiz liangx nyei, hih hungx hih nyei janv ov, duqv gu'jorng gux ndiux jienv gu'nguaaic. La'buo njiec mbiaangx ndiangx-gorn daaih, la'buo cingx daaih zorqv la'buo nyei ga'ndiev naaic m'bung huei naaic, la'buo zorqv daaih ndoh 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 jienv nyei naaic, ga'ndiev ndiangx-gorn ndiux jienv naaic. Gu'jong gux daaih yiem gu'nguaaic hiaa hiaa hnangv nor, noic noic mv duqv ndutv. Deix guaax la'buo daaih aengx zorqv jienv la'buo nyei jou buix jienv gan jauv tiux jienv biaux loh. Biaux jienv mingh gau se go haic aqv. Ndau huaav nor horngz naaic muangx haiz wuov ndiev ndau naaic muangx haiz maaih wuom mbui, haiz suang nyei wuom mbui. Maaih dauh naaic gorngv, Ei, yie haiz suang nyei wuom mbui, mbuo gorngv mv zeiz nor. Wuov deix aengx muangx muangx mbuo gorngv, Ei, gengh zeiz nyei. Ov, naaic se longx haic aqv. Mbuo mingh lorz buatc diuh suang daaih se mbuo zimh jienv diuh suang naaic, gan jienv diuh suang njiec. Ninh daaih mingh mbiaangx wuov ndiev mienh laangz aqv, mv zuqc nzauh camv aqv nor. La'buo i muoz buo muoz guaax naaic cingx daaih gan jienv naaic hungx jienv diuh suang mbui naaic mingh. Mingh gau mv go camv naaic se yaac daaih gengh se buatc maaih diuh suang. Wuom ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei nzang. Deix guaax naaic la'buo gorngv, Aav, naaiv mbuo daaih gau go haic aqv, gu'jong gux guv liangc zuqc mv zaic aqv. Mbuo njiec naaiv suang nzaaux sin hitv kuonx dangh nor, mbuo mangc daaih nzuonx, mangc daaih mingh nor. Ninh mbuo jaiv nzengc lui-houx bieqc naaic suang mingh nzaaux sin. Wuov nzaaux gau sin naaiv maaih dauh daaih yiem wuov ndiev nzaaux sin, ndiev wuom-domh gu'nyuoz naaic nzaaux sin hnangv. Maaih i dauh cuotv naaic suang hen daaih naaic mbienv haaix nziaauc. Norm ziangh hoc se gu'jong gux daaih yiem wuov jiex naaic daaih fiev fiev nyei daaih ngomz ngomz nyei aengx tiux jienv gan naaic daaih loh. Taux naaic se cieqv buatc deix i dauh gu'nguaaz dorn yiem naaic suang hen nziaauc aqv. Ninh daaih zorqv ndau wuov nyei gu'nyuoz jiex ndiangx, jiex lomc nyei ndiangx, huei ndiangx, hlang nyungc horngh naaic daaih ninh zoux benx hlang ndongc haaix nyei mau daaih ninh ciqv duqv mongx daaih dorh mingh zaeng ndau gemh wuov ndau lomc nyei norqc nauz mbopv nziev naaic ninh dorh mingh zaux buoqv ga'naaiv zorqv daaih nyanc. Ninh buix jienv m'pan naaic se benx hnangv yietc kuaaiv mongx nor. Ninh buix jienv m'pan mongx naaic taux naaic daaih yietc siangx bungx mingh zaux jienv deix i dauh gu'nguaaz dorn. Zorqv deix i dauh gu'nguaaz dorn mingh ndoh jienv wuov jiex ndiangx-gorn. Ninh buov jienv douz naaic, ninh yaac gorngv se mingh mangc gaax deix i dauh gu'nguaaz dorn se haaix dauh gauh junc orv gauh kuv ninh nyanc ndaangc, haaix dauh gauh faix fai se gauh jaic, ninh liouh jienv deix hlo deix junc deix daaih ninh nyanc orv zingx kuv nor. O, ninh daaih buov jienv douz ndongc haaix nyei hiaangx mingh mangc mangc deix i dauh gu'nguaaz dorn se maaih dauh gengh se junc haic nyei, mongv haic nyei. Ninh gorngv ninh daaih nyanc dauh ndaangc aqv nor. Daaih mingh wuov ndiev mingh zorc zorc longx ninh nyei douz, ninh hnamv zorqv dauh junc dauh nyanc ndaangc aqv. Maaih jaiv jaic aqv dauh wuov ninh cingx daaih gorngv, Gux aac, naaiv meih oix nyanc yie mbuo nyei orv mau, oix nyanc yie mbuo nyei orv kuv nor nyei, yie hiuv duqv maaih nyungc ndiangx-normh. Mbuo mingh gaeqv ninh nyei ndiangx-normh daaih zorpc jienv orv zouv daaih nor se orv cingx daaih mau, cingx daaih kuv, nyanc ninh cingx daaih ndaang aqv. Dauh gu'jong gux gorngv wuov yiem haaix? Dauh gu'nguaaz dorn gorngv, Aav, yiem mv maengx bung maaih nyei. Gux maaih jaiv nyei buoz ndutv daaih wuov yie dorh jienv gux mingh gaeqv nor. Jong gux ninh hnamv hnamv ninh oix jaiv oix jaiv, ninh gorngv, Hitv dangh mbuo nduov yie biaux hnangv. Yie mv jaiv aqv. Mv kuv mv baac yie maaih maanc huon nyanc yietc duqv nyei, da'faanh duqv mbuo nyei orv nyanc daaih benx aqv. Maaih dauh aengx gorngv, O gux aac, yie mbuo naaiv se yie mbuo jienh mingh zoux naaiv zoux wuov, mingh zoux gong tengx yie mbuo nyei aa gorx aa maa. Yie mbuo nyei orv se gengh zien nyienz haic lorqc, nyanc mv bieqc lorqc. Gux meih gunv mingh gaeqv diuh ndiangx-miev daaih an jienv zouv daaih nor, cingx daaih mau, cingx daaih kuv aeqv, nyanc cingx daaih duqv camv aqv nor. Dongh gux ninh hnamv hnamv ninh yaac mingh huom deix i dauh gu'nguaaz. Huo huom deix i dauh gu'nguaaz nyei buoz zaux sin haaix ndau ninh huo. Ninh gorngv, Aav, naaiv mbuo funx nor deix ziangh daaih ga'zien ndongc naaiv nyei ngaengc, ndongc naaiv nyei nyienz. Hnangv naaic duqv aqv. Maaih dauh daaih ndoh jienv naaiv meih mv dungx dongz oc. Maaih dauh dorh yie mingh gaeqv ndiangx-miev nor. Gorngv gorngv aqv, yaac oix mingh oix mingh aqv. Dongh wuov ndiev yiem ndiev wuom-domh wuov dauh wuov daaih mv gaengh cuotv. Gu'jorngh gux daaih mborqv mungz zaux mv zuqc ninh. Ninh cingx daaih cuotv daaih bingx jienv naaic ga'hlen mangc cienh jienv. M'norm ziangh hoc ninh cingx daaih heuc ngauv ngauv nyei yiem huaav lomh hlen naaic heuc, heuc gu'jorngh gux oix zorqv liemh ninh zorqv nor. Nduov dauh gu'jorngh gux daaih fiev fienx nyei tiux jienv mingh zuqc jienv mingh. M'huaav dauh gu'nguaaz dorn naaic ninh daaih yietc siangx tiux hungx jienv huaav deix miev-lomc wuov siev siex nyei wuov mingh. Daaih zoux miev fih fungx faanh fih fungx faanh nyei nduov dauh gux daaih tiux jiex naaiv paan, tiux jiex wuov paan. Dauh gu'nguaaz dorn ninh nyatv duqv dauh maaz-nyienh daaih zorqv la'buo nyei lui-houx daaih zorqv daaih buang buang zuqv zuqv gormx mingh hnangv yietc dauh mienh. Nduov dauh gu'jorngh gux daaih yietc siangx biu mingh qam jienv, nyau jienv mv baac yaac daaih yietc dauh maaz-nyienh hnangv zeiz daaih gu'nguaaz. Mv nzunc siangx wuov dauh gu'nguaaz dorn ninh cingx daaih ngau jauv yietc zaapc tiux daaih taux huaav daaih jaiv ndutv huaav mv deix i dauh mingh. Ninh jaiv ndutv mv deix i dauh mingh, la'buo daaih tiux faaux naaic lomh hlen mingh yietc dauh yiem bung, yietc dauh yiem bung. Gu'jorngh gux tiux biaux nzuonx taux norm zutc taux nzuonx ninh norm dorngx daaih nzaaux nqorn naaic daaih. O, daaih mangc buatc deix i dauh zuqc yaac zuqc jaiv ndutv nyei. M'hinh daaih buo dauh gu'nguaaz daaih, yietc dauh yiem bung, gu'jorngh gux yiem mbu'ndongx. Daaih buo dauh gu'nguaaz daaih ngauv ngauv nyei heuc, Yie yiem naaiv oc, yie yiem naaiv oc, daaih dongh jauv heuc aqv. Mbiouh mbiouh nyei daaih gauh dauh gu'jorngh gux daaih muangx haaix bung yaac mv zeiz, mangc haaix bung yaac mv zeiz. Gauh dauh gu'jorngh gux daaih oix butv ndin aqv. Za'gengh mv duqv, mv dauh gu'jorngh gux cingx daaih aengx zutc maah. Zutc loh, zutc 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 daaih guaax daaih mv tiux gan jauv, mv tiux juangc doic aqv, yietc dauh tiux yietc bung. Nduov gu'jorngh gux daaih zutc mv bung mv zeiz, zutc mv bung mv zeiz. Zutc gau se mingh mbiaangx wuov ndiev. Dauh guaax deix guaax naaic la'buo aengx hungx jienv ndiev suang hen naaic biaux njiec hnangv. Dauh gu'jorngh gux naaic la'buo ninh daaih zutc jienv deix guaax mbiaangx ndiev suang hen mingh. Deix guaax cingx daaih aengx nzaaux gu'jorngh gux m'kuaaiv mungz naaic daaih zaeng jienv naaic jauv nduov gu'jorngh gux tiux taux naaic, la'buo baeng naaic mungz daaih zaaux gomv jienv gu'jorngh gux, zorqv m'kuaaiv mungz nzetc jienv gu'jorngh gux aqv. La'buo yaac aengx biaux aqv. Dauh gu'jorngh gux daaih noic mv duqv ndutv daaih guinh naaiv guinh wuov, tinx faaux tinx njiec nyei caeqv mv duqv ndutv. Tinx tinx gau daaih gunv tinx daaih gunv njiec aiv, gunv tinx gunv njiec aiv, tinx gau ziangh zuqc ndortv huaav gu'nyuoz wuom domh, ndortv huaav suang mingh. Gunv tinx gunv muotv, gunv tinx gunv muotv. Za'gau yaac bieqc huaav suang mbu'ndongx nyei loh. Wuom daaih torngx jienv dauh gux gan suang njiec. Njiec gau maaih norm wuom domh hlo nyei daaih muotv norm wuom domh ziangh zuqc daic nyei ni. Mv nzunc naaiv deix guaax cingx daaih la'buo faaux daaih lorz gan jienv naaic jauv naaic la'buo yaac zimh zimh mangc naaiv hiuv gu'jorngh gux daic mingh se gu'jorngh gux nyei faatv mv lingh nyei. Nor gemh naaic se mv maaih guaax qauv nyei, faatv ninh jiex nyei. Deix guaax cingx daaih lorz duqv buatc jauv daaih gan jienv jauv nzuonx daaih. Nzuonx daaih biauv ceix daaih gorngv mbuox nyei la'buo nyei domh mienh, gorngv mbuox la'buo nyei aa gorx aa maa, la'buo buangh zuqc gu'jorngh gux hnangv nor nor, zorqv gu'jorngh gux hnangv haaix nor nor. Wuov la'buo nyei gorx maa se gorngv gengh longx haic aqv. Mbuo mv zuqc gu'jorngh gux nyanc orv mv daaih hnangv naaic daaih longx haic aqv. Hnangv gu'jorngh gux nyanc duqv mbuo nyei orv nor mingh aeqv, gorx maa mbuo gengh se nzauh haic aqv loh, mv duqv haaix nor deix ziangh duqv aqv nor. Deix guaax la'buo gorngv, o, la'buo se yaac maaih heuc zoih nyei. Gu'jorngh gux naaic ninh mbuo nyanc mienh mv baac aeqv, ninh mbuo heuc bortv nyei hnangv, heuc mv guai nyei. Ninh mbuo nyei heuc mv ndongc mbuo mienh nyei heuc guai lorqc nor. Diuh gouv naaic aengx gorngv nzengc mbuo naaic oc. Yie aengx gorngv taux da'nyeic diuh naaiv gorngv taux hieh zing haeqv mienh nyei gouv naaiv. Loz-hnoi naaic, mv gaengh maaih hungh gunv mbuo, mienh maanc baeqc fingx. Mbuo mienh maanc baeqc fingx yiem haaix ndau zoux nyanc zoux hopv naaic se mbuo m'daaih gan jienv doic nyei, gan jienv yiem yietc laangz yietc laangz nyei. Mv baac aeqv, mbuo yaac mv gaengh maaih hungh diex gunv, mv gaengh maaih guen, mv gaengh maaih laangz ziouv gunv mbuo mienh. Norm ziangh hoc naaic se maaih norm laangz wuov, norm laangz naaic mienh yaac mv camv mbu'ziex. Norm laangz hen naaic jiex maengx, norm gemh naaic maaih norm mbaengx hlo hlang nyei, maaih jienv mbaengx-kuotv. Norm mbaengx-kuotv naaic yaac maaih baang hieh zing yiem naaic. Ov, baang hieh zing naaic se nyanc mienh nyei orv. Nyanc naaic gemh zaangc nyei gaeng-gueiv norqc nauz nziev mbopv haaix nyungc orv ninh mbuo yaac m'daaih nyanc oc. Mv baac aeqv, zoux gau naaic baang hieh zing naaic se ninh mbuo yaac buatc mbuo mienh zuangx gaeng-zuangx, maaih mbiauh maaih hnaangx nyanc, ninh mbuo yaac aengx hnamv oix zorqv mbuo mienh nyei mbiauh, mbuo mienh nyei hnaangx nyanc. Ninh mbuo oix nyanc mv baac ninh mbuo yaac mv zuangx, ninh mbuo yaac mv haih zoux nyei. Ninh mbuo cingx daaih zuov mbuo mienh zuangx jienv mbiauh naaic. Hiaangx dong mbuo mienh zuangx mbiauh ndongc haaix nyei kouv. Taux ziangh hoc siou aeqv, ninh mbuo yaac heuc mbuo mienh dorh nzengc mbuo nyei mbiauh, mbuo nyei hueiv naaic maaih mbu'ziex zong naaic daaih bun ninh mbuo nzengc. Gunv zoux se ninh mbuo yaac daaih gunv longc camv. Se jaang nor nyungc mbuo zoux duqv 10 jui nor nyungc daaih mbuo daaih zuqc bun ninh mbuo 5 jui aqv. Gunv zoux ninh mbuo yaac daaih gunv longc camv. Gunv zoux mbuo zoux duqv 10 jui nor, ninh mbuo longc 6 jui. Zoux zoux mbuo zoux duqv 10 jui, ninh mbuo longc 8 jui. Daaih hnangv naaic deix nor deix zoux cun mbuo mienh. Mbuo mienh naaiv se yaac daaih zoux ndongc haaix nyei kouv mv baac ih kaaix bun naaic hieh zing nzengc hnangv. Mbuo daaih zuqc ngaih zuqc ngorc jienv yiem. Zoux gau deix hieh zing naaic, ninh mbuo m'daaih mv gorngv camv aqv. M'daaih gorngv se heuc mbuo mienh naaic zuangx duqv mbiauh naaic daaih bun duih ninh mbuo longc, bun gorn mbuo mienh longc haiv mbiauh naaic. Ninh mbuo hiuv duqv se mbiauh hueiv cuqv naaic yiem duih ni. Mbuo daaih zuqc bun duih ninh mbuo daaih camv zoqc daaih ninh mbuo duqv nzengc nyei, mbuo longc gorn naaic se duqv deix mbiauh nqauh gorn hnangv naaic yaac mv benx nyanc mv benx haaix nyungc nyei. Mv baac mbuo daaih zuqc ngaih aqv, daaih zuqc bun ninh mbuo hnangv naaic aqv. Ninh mbuo yietc daaih bieqc mbuo nyei laangz nor, ninh mbuo daaih mborqv jienv lorh mborqv jienv loz nzox, mbiouh mbiouh nyei baeng jienv douh daaih, mbuo ninh nungx norng nyei daaih, mborqv jienv nzox mborqv jienv lorh ninh nungx norng nyei daaih. Maaih hnoi naaic ninh mbuo hiuv duqv mbuo mienh za'gengh siou mbiauh aqv, ninh mbuo yaac m'daaih aengx baeng jienv douh daaih, heuc mbuo mienh bun cuqv ninh mbuo loh. Ndau laangz naaic se daaih m'buoqv m'jangc mienh haaix dauh henv naaiv deix wuov ninh mbuo mbuoqc mv duqv deix hieh zing, ninh mbuo oix mborqv deix hieh zing nor, haaix dauh cuotv mingh mborqv daaih zuqc hieh zing zorqv haaix dauh. Mbuo zoux mau nyei nor, mbuo mv jauv ninh mbuo nzaeng, ninh mbuo yaac mv zorqv. Mbuo qiex jiez haic nyei, mbuoqc mv duqv nor mingh jauv ninh mbuo nzaeng, mingh jauv ninh mbuo mborqv jaax nor, ninh mbuo yaac zorqv mingh nyanc orv aqv. Naaic maaih hnoi naaic maaih dauh ninh zuqc maaih jauv jienv ninh nyei auv, jauv i dauh gu'nguaaz duqv 18 hnyangx hoc hnangv. Ninh haiz hieh zing siou nzengc ninh nyei mbiauh nyanc, ninh yaac mv maaih yietc deix ninh nyei hnaangx bun ninh nyei gu'nguaaz, bun ninh nyei auv nyanc aqv. Auv jauv gu'nguaaz ngorc ngorc lorqv lorqv nyei yiem. Ninh mbuoqc mv duqv ninh nanv jienv bouh cuotv mingh jauv hieh zing mborqv jaax nor, ninh nyei auv jauv ninh nyei gu'nguaaz m'daaih gamh nziex haic, m'daaih da'maanc da'maanc qam jienv, da'maanc nyau jienv, mv bun ninh mingh. Mingh nor m'daaih zuqc hieh zing nyanc orv aqv. Zoux gau, yietc laangz mienh nyei mbiauh m'daaih zuqc hieh zing siou nzengc nyei loh. Yietc laangz mienh daaih nyiemh nyiemh lorh lorh nyei, buov jienv hung heuc lungh heuc ndau nyei tov fuqv njiec daaih tengx ninh mbuo nor. Maaih hnoi naaic laamh hmuangx aqv. M'dauh m'jangc dorn gorngv ninh oix mborqv hieh zing ninh nyei auv mbuo qamv jienv ninh aqv. Mv bun ninh mingh biauv mienh naaic se, o, la'buo aav lamh deix hmuangx la'buo yaac buatc maaih dauh ong gox nzengc aqv, mba'biei baeqc nzengc aqv. M'zing yaac maengh yaac mangc mv buatc jauv, mbiaauc diuh biaav nor, jorngc jorngc nyei gan jauv daaih yietc lamh yietc zaux yietc zaux nyei, yietc mbieqc yietc mbieqc nyei, maaih manc maaih manc huaax jienv daaih hnangv. Daaih taux biauv mienh naaic se dauh ong ninh gorngv, Fun aac, naaiv yie ong mingh gau aeqv, yie dorngc jauv nyei aqv. Yie lorz mv buatc jauv mingh aqv, mv duqv yie oix mingh haaix bung cingx yangh duqv zuqc jauv. Taux naaiv yaac hmuangx aqv naaiv, yie yaac mingh mv taux haaix ndau. Fun meih bun yie bueix muonz naaiv maah, bueix muonz njang hnoi njang daaih yie maanc aengx mingh nor. M'dauh m'jangc dorn naaic ninh cingx daaih gorngv, O, ong aac, njongh bieqc biauv. Ninh heuc m'dauh ong bieqc biauv mingh aeqv, ninh yaac mingh siev wuom bun m'dauh ong hopv, mbenc hnaangx bun m'dauh ong nyanc. Nyanc baac hnaangx nzengc mingh, m'dauh ong cingx daaih naaic, Fun aac, mbuo naaiv laangz maaih haaix nyungc sic fai se haiz yietc laangz mienh zungv zuqc nyiemv nzengc, yietc laangz mienh zungv gorngv se nzauh haic wuov, maaih haaix nyungc fai se nor. Dauh dorn ninh cingx daaih gorngv, O, ong aac, yie mbuo naaiv deic-bung se maaih baang hieh zing, yaac nyanc mienh, yaac oix caangv mienh nyei, nzaeng mienh nyei mbiauh hueiv nyanc. Naaiv hiaangx dong mbuo zoux aengx kouv mv baac aeqv, mbiauh naaiv la'buo m'daaih gorngv ziangx ndaangc nyei, mbuo zoux aengx kouv mv baac aeqv, taux ziangh hoc siou naaiv la'buo longc duih, mbuo longc gorn. Hnangv naaic naaic mbuo m'daaih mv lamh haaix nyungc benx nyanc aqv. Benx nyanc nyei daaih bun ninh mbuo nzengc aqv nor. Dauh ong ninh ziouc daaih gorngv, Aav, fun aac, mv dungx nzauh heix. Hnangv naaic yie bun deix nyim fun meih dorh mingh zuangx jienv. Naaiv se ndiangx-ndoih oc. Mv nzunc siangx aeqv, mbuo zuangx jienv se taux ziangh hoc hieh zing ninh mbuo longc duih, mbuo longc gorn mv baac aeqv se ndiangx-ndoih naaiv ninh nyei duih mv benx nyanc oc. Ninh nyei duih naaic se duqv deix ndiangx-ndoih guaengv, duqv deix ndiangx-ndoih normh hnangv. Maaih ninh nyei gorn naaic se ndiangx-ndoih yiem naaic gorn, mbuo zuqc zorqv naaic ndiangx-ndoih dorh nzuonx daaih zouv nyanc yaac m'daaih duqv aqv nor. Gorngv liuz m'dauh ong cingx daaih zorqv naaic ndiangx-ndoih guaengv nyim naaic daaih bun dauh dorn heuc ninh dorh mingh bun naaic yietc laangz mienh bun nzoih nzengc mingh, yietc dauh bun deix, yietc dauh bun deix. Mv nzunc siangx la'buo mv zuangx mbiauh aqv loh, la'buo dorh naaic ndiangx-ndoih mingh zuangx. Zuangx jienv se taux ziangh hoc siou aqv. Mv nzunc siangx naaiv ndiangx-ndoih naaic se ninh nyei ndoih-hlo hitv naaic, ninh nyei normh yaac biouv nzengc aqv, maaih deix guaengv hnangv. M'deix hieh zing naaic se la'buo yaac mingh siou aqv loh. Hieh zing naaic la'buo maaih dauh ziouv gunv jienv nyei, ninh bun ninh nyei baeng mingh siou mienh nyei sen camv dorh daaih nyanc aqv nor. La'buo mingh taux aeqv, la'buo daaih auv auv nzengc naaic, pitv nzengc naaic, mbuo nyei ndiangx-ndoih guaengv dorh jienv nzuonx nzengc mingh. Maaih mbuo mienh naaiv daaih baeng naaic ndiangx-ndoih gorn, witv naaic ndiangx-ndoih daaih dorh jienv nzuonx mingh zouv nyanc daaih ndongc haaix nyei a'heiv, ndongc haaix nyei gaux nyanc. Haaix dauh yaac duqv nyanc, haaix dauh yaac a'heiv aqv, haaix biauv cuotv daaih yaac dungx wuov nzengc. Daaih hieh zing ziouv naaic ninh cingx daaih cuotv daaih mangc. O, ninh nyei baeng daaih ndaam duqv ziex ziepc ndui ndiangx-ndoih guaengv dorh nzuonx mingh ndui jienv la'buo nyei kuotv ndaangc naaic. Ninh hiemx ninh nyei baeng aqv. Naaic mbuo fu nor hngongx zorqv naaic deix ndiangx guaengv daaih naaic hnangv nor deix benx nyanc nor. Deix baeng gorngv, O, wuov naaiv, yie mbuo muangx jienv meih nyei waac. Mienh zuangx daaih se mbuo longc duih, mienh longc gorn naaiv, yie mbuo daaih zoux hnangv naaic aqv nor. Dauh hieh zing ziouv naaic ninh cingx daaih gorngv, Wuov naaic se yie gorngv mbiauh maah. Mbuo zorqv naaic ndiangx daaih hnangv nor benx nyanc nor. Ninh nyei baeng cingx daaih gorngv, Wuov naaic deix deix mienh naaic ninh mbuo mv zuangx mbiauh nyei aqv. Ninh mbuo yietc kaaix zuangx mv hoqc ga'naaiv ndiangx naaiv hnangv nor. O, nyutc mv duqv hnangv naaic mv duqv. Duqv deix ndiangx naaic se mv benx nyanc. Hnangv naaic mv nzunc siangx aeqv, mbuo tiuv daaih mbuo aengx longc gorn hnangv, mbuo mv longc duih aqv nor. Ninh nyei baeng cingx daaih gorngv wuov nyutc a'deix deix mienh ninh mbuo aengx zuangx mbiauh ni. Ninh mbuo aengx zuangx mbiauh nor, mbuo gorngv mbuo longc gorn, ninh mbuo longc duih nor, hnangv naaic ninh mbuo yaac aengx duqv cuqv daaih nyanc aqv. Mbuo aengx duqv gorn daaih yaac aengx mv benx nyanc hnangv nor deix fungc zoux nor. Da'hieh zing ziouv naaic ninh cingx daaih aengx gorngv, Mv nyutc mv duqv. Hnangv naaic se mv nzunc siangx mbuo gorngv mbuox m'deix mienh aeqv, ninh mbuo zuangx sen caanv daaih naaic, zuangx gaengh zuangx daaih naaic se jiex liuz mv nzunc siangx aeqv, mbuo longc gorn jauv jienv duih, mienh longc mbu'ndongx nor. Deix mienh naaic ninh mbuo aengx haiz hieh zing gorngv hnangv naaic, o, ninh mbuo aengx nzauh aqv. Zuangx mbiauh nor, hieh zing yaac aengx longc duih zunv deix duqv cuqv nyei aqv. Zuangx ndiangx-ndoih nor naaic, hieh zing yaac m'daaih aengx nzaeng gorn nyei aqv. Aeqv, mbuo duqv ndiangx mbu'ndongx, ndiangx-ndoih guaengv mbu'ndongx hnangv, mbuo yaac mv benx nyanc nor. Mv haih fungc zoux aqv nor. Yietc laangz mienh yaac aengx nzauh loh, gox gox lunx lunx nyei daaih aengx nzauh nyiemv aqv. Buov jienv hung naaic se daaih yiem naaic baaix tov fuqv daaih tengx ninh mbuo, korv-lienh deix ninh mbuo, mv zeiz ninh mbuo gengh se haih ngorc daic nyei naaic, hieh zing haih zoux cunv ninh mbuo haiz kouv haic nyei nor. Huaang norm ziangh hoc naaic yaac aengx buangh zuqc dauh ong aengx daaih taux biauv dorn nyei biauv naaic daaih. Dauh ong aengx gorngv mbuox biauv mienh, heuc dauh mienh jangc dorn mv dungx nzauh haic. Naaic hieh zing ninh mbuo heuc mbuo zuangx daaih, ninh mbuo longc duih, ninh mbuo longc gorn. Hnangv naaic nor, aeqv, jiex liuz mv nzunc siangx mbuo mv zuangx mbiauh, mv zuangx ndiangx-ndoih aqv. Yie aengx ganh bun nyungc nyim mbuo dorh mingh zuangx oc. Mv nyungc nyim naaiv mbuo zuangx daaih se mbuo duqv siou mbu'ndongx, maaih duih jauv gorn guaengv naaic mbuo gunv bun hieh zing daaih duqv aqv nor. O, dauh ong ninh nyau duqv deix ga'maeqc nyim daaih bun dauh mienh jangc dorn, heuc ninh dorh mingh bun ninh yietc laangz mienh bun deix, yietc huov bun deix. Dorh mingh zuangx jienv. Taux ziangh hoc ga'maeqc guv aeqv, mbuo mienh yaac maeqv ga'maeqc nzuonx nzengc nyei aqv. Liouh jienv naaic ga'maeqc guaengv, ga'maeqc duih, ga'maeqc gorn naaic daaih liouh jienv naaic bun hieh zing. Hieh zing buatc mbuo mienh taux ziangh hoc maeqv nzengc ga'maeqc nyei lorqc, liouh deix guaengv naaic hnangv, la'buo yaac daaih mingh taux mingh auv auv pitv pitv deix ga'maeqc guaengv dorh nzuonx huaav la'buo nyei kuatc ndaangc wuov mingh ndui jienv wuov. Hieh zing ziouv wuov dauh cuotv daaih mangc aeqv, yaac, o, naaic se deix guaengv naaic hnangv nor deix benx nyanc. Nzengc nzengc guaengv, nzengc nzengc deix normh hnangv nor deix fungc nyanc. Maaih deix nzungh hnangv naaic hnangv nor deix fungc nyanc, benx nyanc. Mv duqv naaic nyutc se mv tongx ix hnangv naaic mv duqv. Mv nzunc siangx aeqv, siou nzengc ndau-touv, mv bun mienh longc ndau-touv aqv, mv bun mienh zuangx gaengh zuangx aqv. Mv bun mienh yietc deix ndau-touv mbuo mv bun, mbuo siou nzengc daaih. Gaax mv bun mienh ninh mbuo zoux haaix ndau, mangc gaax ninh mbuo maaih haaix nyungc, mangc gaax ninh mbuo haaix nor maaih ndau zuangx mbiauh, zuangx ga'maeqc, zuangx ndoih nor. Deix hieh zing naaic ninh mbuo daaih siou nzengc buov ndau nyei, mv bun mienh aqv. O, deix mienh se daaih nzauh haic nyei. Mv maaih ndau zuangx ga'naaiv nyei loh, mv maaih naaiv nyanc duqv fai hnangv naaiv deix zoux aqv. Zoux gau la'buo yietc laangz mienh caangh laangh daaih, la'buo cingx daaih gorngv aeqv, hnangv naaic la'buo dorh deix jiem nor, mingh gan naaic hieh zing maaiz ndau zoux nor. Ninh mbuo dorh duqv yietc faang jiem dorh jienv mingh naaic buangh hieh zing, tov hieh zing maaic deix ndau bun ninh mbuo zoux. Hieh zing ndongc haaix mv tongx ix. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv maaiz camv lorqc, ninh mbuo maaiz deix zoqc nyei hnangv. Ninh mbuo zorqv yietc deix lui naaic daaih ndiux jienv gu'nguaaic, zorqv wuov diuh hauv daaih Liuz jienv gu'nguaaic hauv duiv zorqv m'diuh hauv daaih zuangx jienv wuov ndau. Naaic mba'hnoi cuotv daaih wuov, deix lui naaic ninh laangh taux haaix ndau, mbuo mienh longc taux haaix ndau hnangv, longc zoqc nyei hnangv, mv longc camv nor. Hieh Zing cingx daaih gorngv, Ov, hnangv naaic se zuangx hauv nor, mbuo zorqv lui daaih ndiux jienv gu'nguaaic hauv duiv nor se yietc zeix hlang aeqv, mbuo nyei, ninh nyei laangh yietc zeix zoqc hnangv nor. Hnangv naaic se duqv nyei, longc se longc, maaic se maaic deix bun mbuo nor. Laengz jienv fiev jienv sou, zoux jienv maaic dangx mingh nor, dorh mingh bun dauh Hieh Zing mborqv jienv mbu'ndoqc yienx. Yiem naaic zoux daaih se mv dungx gorngv aengx zuqc mbienv heuc gorngv se hnangv naaiv hnangv wuov nor laengz jienv. Ov, mborqv baac mbu'ndoqc yienx naaiv, la'buo deix mienh naaic cingx daaih zorqv duqv deix lui daaih, zorqv duqv diuh hauv ndongc haaix nyei hlang, ndongc haaix nyei ndaauv daaih, zorqv m'deix lui naaic ndiux jienv hauv duiv, zuangx cipv jienv wuov ndau ndau. Mba'hnoi ziux jienv daaih, ninh cingx daaih maaih jienv laangh cuotv tongh linh daaih mbiaangx huaav mingh. Mba'hnoi yietc zeix hlang, tongh linh yietc zeix jangv. Mba'hnoi yietc zeix hlang, tongh linh zeix jangv hnangv naaiv deix zoux. La'buo yaac m'daaih mv duqv zorqv haaix nyungc daaih an jienv deix lui naaic njiemv njiemv wuov. Mba'hnoi cuotv daaih, daaih aengx tongh linh deix lui naaic njiemv njiemv nyei daaih aengx haeqv Hieh Zing. Aengx mingh Hieh Zing nyei m'zing, gauh Hieh Zing nyei m'zing daaih mangc mv duqv ndau, nungx mv duqv ndau. Haeqv deix Hieh Zing mv duqv sic, la'buo yaac biaux loh, mv maaih doic yiem aqv. Liemh nor mbaengx-kuotv zungv mv maaih doic yiem aqv, la'buo biaux cuotv wuov ndiev kuaaiv naaic mingh yiem. Maaih norm kuaaiv-nzou ndongc haaix nyei go, ndongc haaix nyei ndo naaic, la'buo biaux mingh yiem norm kuaaiv-nzou naaic. Mv nzunc siangx aeqv, la'buo deix guaix zing naaic cingx daaih hiuv duqv mingh mbiaangx ndiev kuaaiv hlen naaic, la'buo buangh zuqc fuqv yie naaic. La'buo hiuv duqv, ov, naaic se fuqv njiec daaih tengx mbuo mienh. Dongh ndaangc wuov dauh ong wuov daaih gorngv bun ga'naaiv nyim laangz mienh zuangx naaic se gu'nguaaic lungh nyei fuqv hnangv naaic. Ninh njiec daaih ninh huaax benx dauh ong daaih hnangv naaic. Deix hieh zing naaic la'buo cingx daaih tov fuqv. Mv nzunc siangx aeqv, la'buo mv zoux cunh mbuo mienh aqv. La'buo yaac oix nzuonx daaih mangc mbuo mienh nyei deic-bung nyei, mbuo mienh nyei deic-bung kuh yiem haic nor. La'buo laengz jeiv yietc hnyangx la'buo nzuonx buo hnoi hnangv. Nzuonx daaih mangc liuz mbuo mienh nyei deic-bung aeqv, la'buo aengx daaux nzuonx ndiev kuaaiv-nzou yiem aqv nor. Daaih laengz ziangx hnangv naaic nyei. Fuqv yaac tongh ih nyei, fuqv yaac gorngv nyuoqc hnangv naaic jiex liuz aeqv, mbuo cin-maanc dongh zoux cunh mienh. Yie laengz tongh ih jienv yietc hnyangx mbuo duqv nzuonx buo hnoi daaih mangc mbuo nyei mienh nyei deic-bung liuz, mbuo aengx daaux nzuonx ndiev kuaaiv-nzou yiem aqv. Mbuo mv dungx zoux cunh mienh oc. Gorngv hnangv naaic daaih laengz jienv waac. Yiem naaic daaih se deix hieh zing naaic la'buo mv gamh daaih zoux cunh mbuo mienh yietc deix. La'buo daaih yiem dingc wuov ndiev kuaaiv-nzou nyei. Yietc hnyangx la'buo nzuonx daaih mangc buo siangx mbuo mienh, mangc buo siangx mbuo mienh nyei deic-bung. Daaih hnangv nor deix daaih. Mv diuh gouv naaiv yaac aengx gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz dauh dauh lomh nzoih tengx jienv muangx gouv. Mbuo mienh muoz lomh nzoih dauh dauh yiem longx baengh orn oc.